Mira cómo esta tatuada cumple reto de tormenta eléctrica, agua del manantial recién sacada. Ella no aguanta más y pa, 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 pa. Ahí esa vaina, mi reina, ¿ok? Que inunde el cuarto, hágale pues. Exacto. Vamos a empezar con con los, con los melocotones, ¿ok? Listo. Dele, vamos. Un movimiento. Y yo voy. ¿Qué voy yo? Algo suave, no me vas a poner algo duro. Suave, tranquila. Pues tú sí puedes hacer el bailecito aquí. Ah, yo sí. Bailecito. Dele. Dele. Te voy a bailar la pajarita. Hágale. Dale.